Хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрады специалисттӕ архайынц къабазы куыст йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл. 2017 азы сӕ архайд ӕнтыстджын рауад. Уый бӕрӕг у сӕ хатдзӕгтӕй. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады къабазы хорздзинадӕн цы программӕтӕ ӕххӕстгонд цыдысты, уыдонӕй спайда кодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрдзон уавӕртӕ сты аккаг фосдарынӕн. Уый зонынц, фос чи уарзы, уыцы адӕймӕгтӕ. Сӕ иу нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Сылгоймаг уӕвгӕйӕ кусы бӕхтимӕ. Куыд ӕнтыстджынӕй, уый та зоны Пелиты Сабинӕ. Езиаты Эммӕ бӕхты рагӕй уарзы. Йӕ сабибонтӕй хъуыды кӕны, йӕ фыд-иу дӕсбӕхӕй къаддӕр кӕй нӕ дардта, уый. Ӕмӕ сӕ Эммӕ дӕр ахӕм зӕрдӕдарӕн райдыдта, рагӕй фӕнд кодта семӕ кусын. Ма нӕ гъӕумӕ рцудӕнцӕ хуайраг ма гъӕууон хӕдзаради министрадӕй минӕвӕрттӕ, сӕ хӕццӕ адтӕй Ревасти Фатимӕ, ма нин етӕ хъӕбӕр лӕмбунӕг фӕдздзурдтонцӕ, цӕхӕн господдержкитӕ ма программитӕ ес, уой. Эммӕ спайда кодта, фермеры куыст нырма кӕнын чи райдыдта, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны программӕйӕ. Бӕхты куыст кӕнын сылгоймагӕн у удӕнцой. Йе рыгон бонтӕй ма хъуыды кӕны, сӕ хӕдзары цы бӕхтӕ дардтой, уыдоны. Ма нӕбӕл хъӕбӕр сӕ фарс бадардтонцӕ, фӕннинӕнхус кодтонцӕ, ма нин равардтонцӕ ӕхсӕзцӕдихца. Уонӕй ба балхӕдтан бӕхтӕ дууӕ ма инсӕй сӕри. Сӕ еуетӕ ӕнцӕ сарматский порода, иннетӕ ба, иннети ба кабардинский порода дӕр си ес. Эммӕ ма ис бирӕ фӕндтӕ. Хуыцау ӕнӕниздзинад раттӕд, ӕндӕр куыстӕй нӕ тӕрсын, зӕгъы сылгоймаг. Фӕндуй ма нӕ идарддӕр кӕд фадӕттӕ уа, уӕд ма нез искӕнун сувӕллӕнттӕн, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ уоми бӕхтӕбӕл цӕун ахур кӕнонцӕ сӕхе. Удта ма ке фӕндӕуа, е ба ӕрдзӕмӕ дӕр бӕхтӕбӕл рацӕудзӕнӕй, ма рахӕцдзӕнӕй бӕхтӕбӕл, ма нин кӕд бантӕса, уӕд архайдзӕнибӕл. Разӕнгарддзийнадӕ гъӕуй алкедӕр, цӕмӕй ӕ зӕрди чи ес, уой кӕна. Фӕндтӕ хорз сты, ноджы хуыздӕр та фӕндтӕ куыстимӕ баст куы вӕййынц ӕмӕ куы сыххӕст вӕййынц, уӕд. Эммӕйӕн йӕ куыст хӕссы ӕнцойдзинад, ахӕм адӕймаг та зӕрдӕйы дӕр фӕзминаг вӕййы. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты.